Pasaltha Kaphluana Bung Darbuang chu atla amuang hoya mase Kaphluana ho me pawhin an him le ram theirin na pakhatma anei lo thung heti khopa beidon na thinlung aputak china hi chuan dawthanga fin kherek an to thina wang te kha ani ti te chu a ria he angai dan ang hi zuangzol committee te ngai to na po ani ve chi ani dawthang rem rot angin an zawai an tluklum vek theina tur thangkam funpui an zowa an nitiam atlen nan ni khat chi a omta an jan nu nung bera meu zong zuangzol ko chung in tinte zanria bar atui to lova an lalphu chop dawthanga chuan putar le no pang sepung lai rual te chena poi thlan ron lal khua tingsui do tura aphut latawangin an tan zanria nu nung ber kilza an ni to ti chu hairual achang silo nu ho te chuan an fapa no pang chum chiap mai lani te chu an pom vonga naw pang tela chuan nu berin atra chu an thra thiam thei si lo pa berle an pu te ho tar tak to tela an tra homa lusei namnuna hei ang ema in shrem na hi chu atlen la soitur lawm lo ani na hian atira phlak zual hle kapluana te chung ko po he hun hian abo na ve hle thowa pa ber puji ka ho chuan kapluana le an uber luta te pa fathum chu ramuin an kal angai si nu ber pitar to i chuan luta pa tuna zong thale zung reng la kanei talove dawthanga ro rel dan reng hian chem lova lulak na lamzel a hoya tuna phe hi chuan in thaleng bak kan chang to donin ka hrelo ani dawthanga te pa fa ang ema lusei nam rina zonga nun rong la an lom ngai lova an omle to point karing love ti in atrap zoi renga ani puji kameu po akun ran maya ke baya kal soi thei chau an fa uber lu ta po atong le thei to lo kapluana ero mi pa in ring tok tak ani na alalang ta zela kapluana chuan chung te chu hnemin kanu kapa ka u te u keini chau hian hero rel na siam takhi kan tuar le nem le kandam anga lungai na azin cha pawh le lawm na atnaye an ti thin khamo ati sapa an farnu semji ki phei chu zanria po bar hlei thei lovin tapluma athu zai niang renga tun trum meu hi chu anu nen an mei thai zui to na tur ni tura angai mi to ni zanlama po mu hil thei chung ko tuma an omlova hetia zuangzol mi te an lungai zan hian dawthanga le akhon bol mi te ero zupui le sanen an bung zan khuwa thung dawthanga tifu inti chuan alal inchunga lam athai set maya amual kilte zupui lem kai nu phet phu to te la chuan zuangzol mi pahau te suat rem na turatana an thangwal chu afu zia an soining thailo tuna hian khol kai mi te ka atangin zuangzol rol thar kapluana chu Pasaltha chor du ber ani tila an thai rukiau to boknen an thangwal dai per masaber tu atan an hual lok diam to a hepum na sri pot per tu tur atana an miruat la Pasaltha khong ber mai kolpora ani don wangin an limin hai lim atiat tak me mai kapluana hi an lo chui bing ngar to a mase kapluana bum na te an khuwa an ron kai tira tu emo chena zet te kha kapluana hi ani ti ero chu an laman chuak lo thung mase a mel thatna pi lama a lo na hi fi ngat ero an tum hleya a che dan dik tak te kha hreto sela zong kapluana hi an that to ngei don ti ero an dana chuan hairual ani lo hle ani zanrai lamma ni to ma se dawthanga thom alana hleya anni ang bokin zolbuk lama po kol porate hole an Pasaltha le an tlangwal te chu an sa hok tak meu mai zuangzol khotlangwal te ero an ngoi ngal hloma kol pora chuan kapluana hi malman tak anga lan ero chu adu haulo hemi zan hian an ral run tur thu te chu phur faran hian a soivela abik takin zuangzol tlangwal te ma an lal do thanga thutiam te chu a soi war thiam hle dak ang or chung hian khokhata hei chen loi za ta zong in kuwa kan han chu san thlengin unaw ena in enton zel kan du ani bera thlan ron lal laka neina kan chantika zong lal do thanga hovin kanin koi chu ngei la arin ome lal do thanga hi zong lal thatak
nang ni nena kan cheng za po ro rel na khata min khai tu ania ma reng reng sela heti kho khata kan loi za po intan a hreum ange ti in tuna hei zuang zol khobil te a in ko sakle theina tur hun a hon sak chu hi lawm hle tur jong in ni om hi lal buan che wala chu thlan ron nam lal ro rowa lal huai sen tak tia soi ani fowa nang nin ral tha lu nen zuang zol in kai theina tur atana piang ani hrim nge ti turin Pasaltha la anga lo hi mo tun huna hian milu la khai ngai lo te tan la hun tha ani anga he hun nge hi in than a zo zel na tur atana hun tha po ani e chu ngei chu lal do thanga chuan arwat sak chu ani awangin tun tuma tan hian chet fu hle in tum tur ani tlangwal mai ni lo putar le no pangte chenin milu in khai theina hun la asiam sak chewa hei angrenga huesen no puitom na hun thala tun in la tong hleilo nge naktu ka jong poilal laka siam in han lek anga in thapui dom tura lo thok tur keini holain kan veng ne nge yang chu ti hi kan tiam chu ani ti ten an ma ngai ni om sim chuan a fui kwal vel sekrenga heng athu vai vir vel dan ero zuang zol khotlang wal te ru man nanen ein person hleya an ni ho chuan kapluana le valupa to zinga te thu ang ba ka chet lak an tum bau lo he hun hi an tan zalen na sul na hun atana thabera po an ngai lova ma se an thil tum len tur hian an chet a fu theidonem ti ero chu tu hriat phak ani talovani atuk tuk chuan bar khama meu zong zuang zol chu chumin a hlia khupa fur che hun ruatla le kodur chuan do thanga thil tum a thut tir chuang der lo lang au tu ang chuan zuang zol kabil mi pa to photte chu lal mola an ronin hor khoma tlangwal kara putar kel sam tro to te meu chempui le feinen an ronin hol chuak ero tu tan nge en har salwang le an ni chu thusan an zinga mi pano pang se phung lai rual lek lek teram mutura phut ani tamol hian zuang zol nu naute avel na sa hlea no panga thu chang heng mi pano pang la atak tak te la in anti tur helek lo chuan an hlim em maya an thei tok tokin anin lek ther ve fara me thai fanau pangte te te chana phut tu do thanga point alu kapuya alo thlir then thua lalmola an han loi khom tamol hi an laina tom zual hleya ngur pui pa te meu po ral do tura phut an ni angin an ron loi ta hial chuan zuang zol khami pui ta tra chu ati chuak ngei mai valupa do zinga le an khotlang wal te thinlung chu ake som ani bera soi mai thom ain ataka meu putar le mi pano pangte chena ral do tura an kal khom ta hin hundang lam le nun rong bera chet na ani ziah a pholang chiang le ani kiltina thlir tu zuang zol mi nu naw le mi chete chuan an pu an pa le an tu an fa mi pano pangte te te chu trapin an thlira lal do thanga la alu ka pui sang para zuang zol mi te trap chu mu nam ti in a hoi vel to mai si reilewa avai bel paktual tual chung chuan aron thlek thuaka a hanin lek buk vel nu chuan khaile ka kam thot to ang cheu khan zuang zola tlang si khomi te le zuang zol mi puite kan loi khom reng hi arem to lovin alanga kan chuti line kan khorun ne tak inni na ero in laka hian chi khon thei jong kan nge ye maro chu khongai na ata khongai le chon na chu in chunga kalan tira in ne na chi ran po phut talo chuan zuang zol kalu lum na noya khole tui tha kaloi ta chuwa hei hi in lawm na tur po ani tura ka nga ye tun ala hei in khobila in umle thainan ti in hun ka tuk sakta chewa he ti tur ka tuk sak cheu hi in len thei huna chuan Pasaltha ral lu khai thei po tam tak in nei to dona sin le chu mai alani lo in kho ata hi keile ka Pasaltha te nen ka khobil mi te nen hian kan chuak to anga zuang zol mi bil in ni na hian zalenin in omzu yang ti hi ka tiam cheu a han ti ta a he a aw la hian zuang zol hi chu san ngei adu in zalen na pek atiam ngeya ma se aphena athil ti tum ero zuang zol khomi pa to pochu tun tuma hian poiral laka barhlum phiar hi atum chu ani anjinga mi panok sak thei reng an thi aliama zong nu naw le me che te chu adu tokin aching let to anga kodang mi te point an thiam to ong ti te chu angai dan chu ani tuna hian an thenum khuatela avo dai de vek to a apa lal do sa ta hian
athu hla a thlop zela wangin an pa fathil tuma khodang mi an erngam to mang tlatlo dawthangan adu to ka dot thunen ave thlem kol vel nu chuan kolpora aron ding vele a ani point an zalen nani tur an lalin a hon sak tak mek chu bo pello turin a fuin a thil kol na sa hlea ma se kolpora chuan kapluana hi he in noina hian a thingei turani ti in a koi hruai te po a hril lok vek to a an nor huna po kapluana te ngurpui pa te le valupa do zinga le Pasaltha anga an chiar tlangwal te reng reng chu amalama nor lu zer chu an tum khiawani he an thil tum hi an len ngei theinan koi rol po hruai tam atum hlea he ngami hruai tur te hian tuna hian lalmual an ron kai kim vek to nge ani chum dum ngen gun chuan van a khar duara romal lian tak tak la phur kara thli a thovuk vuka van monga chuan chum aronin let tupa trek la zui tur kara zuang zol mi te chu khalchu anita kolporan ma shwaya an sir ton le nunga te an koi mi zadon te chuan an tum ranin an zui ta boka alaya putar tabzola til thut lir mai to rola tangin siphung laya boy mai rol zuang zol khami bik mi parol te chu kun ngein an kala an nunga nu naw le nula atangin trapin avin an ni chu an thira ngurpui te nu fa po mai dang war papin pa ber oin an trapa kapluana ena be seina a han lan tir poin ngurpui hi a beidong tak meu to kapluana chuan ngurpui mit meng chu a chiar thiam ngeya ma se alahun love tia athu cha angkhan atan engtila arem silo anni ang bokin zuang zol khami bik nu naw le nula mei chia no pangle tle rol te chuan an naw te le an pa an pu te chu oin an trap chu hi ani bera khuchim dai thlenga an trap an zui chung poin be sei tur dang ero engma mu tur a omlo chimdai atanga beidunga an let le nak lai te chu en hara an tling tak mewa heti an mi te ngei nu naw le mi chia te an kir le hian zuang zol tlangwal te a ero dawthanga laka helna thinlung atu khau zual sot thung dawthanga le amul kil te mai baka tlang si atanga aron pen pui mi pui te ero van karak zonga tak meu chuan an nui dur hloma nu tong nal zual te phei chuan nu naw let le te chu an lo deu so na sa hle zuang zol nu naw ten lalmual an thlen le lai chuan kol por ring nol thom po an sha zui zata hemin hulam hi chu nu naw te tan an mi pa te chu thi angkluk an ni ta ani kol por rel ang zelin hemini hian ruwa cheng noya nilengin an kala mi panau pang ni la vui zo manglo te chu tlangwal te chuan an potalop lopa mi panau pang te hian hetiaram pilril an lu china zong makpo an ti to hlea puitling te anga thuman thiam phalo nima se an omdan te an ngei to hian an ngei atha to haulo hetia mi panau pang te chena poi do tura do thangan zuang zol mi bik te a koi thu hian khotang po a thleng rang hlea he thil mak zet pipu te huna thillom ngai lo a thleng ta hian do thang hian zuang zol mi pa to phochu a rod don ti hi tu khuwa ma chuan an hailo khermai ma selu seilal than te hian mi buina inrol andu lo veka chumi pi lama do thanga te pa fa lal lian ve hi an nok ngam ta silawa chuan thil omdan lo thlir mai bak chu ti thei an nei lo ani ber mai kotur thim mup to nuai thim hlim jing chu noya luite kammol hlom thadeu lai an bela helai mun hi an ria bu katana an thlan ani awangin kol porate ho po an koi bil in koi sangin buk sign an buai hlea zuang zol pa ho te le tlangwal ho te point buk an sual mapa kol porate ho riata hian an ral rel dan vel ero an thup ne view mai zan alonia kapluana po in thup angai wangin mizinga theifal angalan atumlo ralven na ero kapluana le zinga ten an ho thunga hemi zan hian tarle nau pangte chu him taka an ven phot chu angai ni atuk zing taka an tho phaka tuk chuan rela an boilai chuan kol porale akai zaweng tu tlangwal pahni hi an buka chuan an ron luta kol pora chuan hemi chun lai vela hian thlan ron lal bun chewa khoram chu an kai don thu te
an khomar loi mual rem laia anin khur don thu te arun soya kapluana te ho ero engma soilo chuan an lo buliam cleara an tum dan len dan turbak ngai to lo an ni na hian kol por thu hi angai saktir to bik vak lo mi panau pangte chu tu thei ang berin anan sai ma sate te a tuk chuan an bar kam chuan an relo kangin tlangwal sumsari te chuan vaiza an hik ta thuaya mi panau pangte chu an vaiza hi nam anga apha an siama chuan an thut tirin an potafara an tlak mai lo nan an zaka lingin an dara an thlung liam thapa tarho po alai lama kaltirin an khuap ngal veka heti in veng sa taka an kal anga hian kol poralung ero ati oi chi lo ma se kol por chuan an pei anu anin veng ri te se ti ril rupuin an kal chak jok thainan ti in atur zui zata atum lok angin he mini chun nai vela hian bun che va khuwa thingsui kho thut tlang bul thut mual chu an thlengta a abiru thei ang bera chet angai wangin buk po korduk le lungkara te an suala an lu khan tur arim deu awangin na taka nor ngal po an tum hle zan lama po mi panau pang thom neia leilo apiang te chu kol porate ho chuan an kuk zek zela hetia an soi sakthina wang hian mi panau pang chum chiam deu te po tuma tre chuak ngam an om talo nungai rual lek lek te po lunglengin in sut ei se an ni ho chuan an hlap zek zela zan lama po wartrian hun chu an du awangin an jinga mi panau pang te ti lo tuma an mutalo khon ma sa hunin tlang tina nung cha te ram thom chu ama se fur che khodurin khuwa albo thim veka heti chung hian khaile Pasaltha te jinga thlan bik zuang zol kho Pasaltha te u tho to le bon chewa khomar dai kai thuai kan ngaya an khu athil nung om reng zu tur anilo ti in kol porle akoi te chuan zuang zol khatlang wale pa ho te chu an ron chir tho ta zota kapluana point an hun tiam in tran tur che chu hapui chang thil ra chungin a tho chu puya ma se an tum lok angin kol porate ho hian chem tum bak chu siam dang ken ve an rem ti lo thu an soi tatlat mai khaile ral rama jong fur chekar ani nen feipui le thalte chu siam nok achang mai dona in chem tum mol kha atangkai bertur ani ta ka wangin in feile thalte kha da to ule amatonga in hannor anga keinin atho ni na a khaw kapin kanron pui don chewani tin kolpora arun awle talung lunga he an thil rot hi kapluana te hotan thil poilutuk ani tatlat maya amatonga an kalhuna poi ho te chu thlengma sapol in siama anni ne na tang howa lo nor hi atira antum dan chu ani hetia riamber an khom saktak sia ero walupa jingale kapluana te chu anin mel roka ma se ti theidang ero hom to silo antum dan kongkhat atlol ta ka jong ti in kapluana chuan mi panau pangte chu an hrui khaw nam manga po theu turin a han hril le a chumi nu achak takin ma a hruaita a an thangwal ni na tur ero hi chu kapluana hian len atum hlea hei ero ama chi hi tur tu ani dona wangin walupa do jinga chuan kaulet atum ta hlea ma se kapluana chuan min ram zui to khai ti in voi khat aron aw tura heti arun aw pa a chum tla chuk noya ngopui kara arun hoilet le hi kapluana an mu nun berna tur ani don ti chu tu main an shelo hle ani mi panau pangte chu an vaiza hi mangin an potafara tarlam te chu nunglama an norlet tangala kol por line arun turzui zata wangin malama an thok chho tangeya thui tak tlan zui la angai talo tlanron kolal ro pui buan chewa khotai chu an kai chu ani tamaya kapluana point atum hlenin lal buan chewa khwa chu alut man chia kol poral rot thu po athlen chia kapluana thuran thlen tak chu tlanron poi hotan namdul mai chi alo ni lo hlea lal buan chewa chuan ami te chu marloi lama an khodai hul chuak papa tran mun siam turin atita a mit kapkar leka an rom nor thleng tarenga antum ai ma poiralin an lo nor ta hian kol porathin atirim tak zetani kol poran atum su tatum to lova an du ai ero chuan buan chewa khotai an lut thuk to ma mai
buan chewa khotlang wal le Pasaltha te chuan dai vok kong tum kara siam an ron thlak nan ta mi maya an che dan hlo tak tak te awang chuan kol por te ho po an tol ta dual maya ma se an mi te zinga mi panga lai chu thi le hliam an ta thowa zuang zol mi te chu matonga norlu thin ma sila kol poran chet alaman ngang lo valupa do zinga te ho chuan kapluana changin tlak lamdai an nor masa a helama hian kapluana chuan hlanron poi ho te chu chelo turin a hrilman veka ama nge chuan kol por te ho omna lama chu dai lama poi Pasaltha te chu a koi liam man vekani kol por te ho chuan sal ang leka an ngai zuang zol mi te chu an du angin an su sam thei ta don lo ti an thepa vek to a an ni ho chuan tlak dai lama khualu khung tumin kan nor ange tia an tho liam duak to awang chuan kol por chuan a kaulet man to der silo atum ang takin kholathim le chum tla chu kara chuan chu loilam rohung kara chuan poi ho te chu an ron lang le huk thina heta meu zong nau te u nor ta che u le kha tlak lam dai la zuang zol havin an vena wangin helam hi kan sut kuak thuai nga ye sa le ral ma azam ngai lo dal do sa ta khochan Pasaltha te in ni ngai ani lawm ni tia avin anau te chu anor lu ta so sawa ma se rohung kar le thingkar la thim takara chum tla chu kara chuan an kho hoi atoi ta tak maya chu achapa an rin lo na lama kapluana ron thok chuak ta thut thin chuan an jinga lu khatal chu aron sat thlaman ji ta maya kapluana la chuan ani na alu sei sam chu zial to lovin poi rum zialin a zial ngeu maya amel la ala thim boxi awang chuan kol por le anau te chuan tunge ani an the thei der lo kapluana chuan poi nam Pasaltha te nen thu an thlun to bo zuin an ma aron ton lui ta nget maya abul maya che ron tho poi Pasaltha huaisen phungthanga la chuan akai za aveng zo ve vo kher mai an sir ding lama ron ding le ngat poi Pasaltha lai no ma po chuan kol por naw te chu aron su ong chak thin hlea heti an pathuma an hanin kopta hian kol por koi te mi za chuang ma te hi an nor tim reng lo an hnunga tlangwal san thachin mi za donin an ron thlop zar mai boka an tum dana chuan kapluana fin thoa chu dai oi tlana kol por te ho chu nor liam ma sak phot chu ani kapluana chuan ami te kha an him theina ti in kol por te ho hi poi ho te ne na nor san thuai hi atum dan chu ania tlanron Pasaltha te point adu dan hi an ngai poimo sak hle mai kapluan injinga nangma ihim chuan iko te po an him tur ani e ralaka kan mit mai tur ngai ngam lovin iron zual ko azara tlanron khuwa kan him imi te chu tu main khoinat kan du love ti in Pasaltha phungthanga chuan kapluana hena thu atiam hiala he athu tiam hi a koi te point an hrenga chu achapa kapluana chuan ahun taka tlak lam daya atir liam ta hlo kha afin zia alanna anile chi bokani kapluana le phungthanga te chuan malama an koi te chu an nor le thuta tunrum zong an nor na lai afu ta bok nge ni kol por le a koi te chu mol oi chengchelam le nong na le nokara an tol liam thale ta dul maya a then an tol thu a then kor se kara te an tla in an rak ta chuwa poi hotela chuan an chunglam atangin thalfang an chu zui ta fu a akara mau feile thing tuai feite aron thlok puat maya an na tuar tre thom athumin an thum ta chur mai poi Pasaltha huaisen phungthanga chuan kapluan helama tile mual jang pong deulaya hanlu arwal thuta kapluana po chuan rang taka thlopin amazon kol pora ero almumai tari lo achem an vai kho ta zoka chuan kol pora koi te jinga pakhat thing tu luang noya lo kun lu che lu chu atla topa athlang chi ron thokle chi pakhat chu phungthanga chuan a ora alo chhun zui chat mai boka an hnunga an koi te ron liam thla zui le huk chuan oi tlan kara an ron bo zui le buaya helai oi tlan nal chiau takara an hanin nuai thom hi rap thlak tak chu anita jinko wartan tir kholathim rui kara chumtla chuk chu acha sawa ro sur buan kara Pasaltha rualte anin sat sen ta puat thom chu rap thlak tak mevani tlanglama nor liam anni to laklo si awangin kol porole akoite
an che fu hlei thei ngang lova kapluana kho liam thla zui thuak chuan mi pathum lai thing zum thlar phena lo tlan lu che te chu asa tre ta chu maya aron chu le mel chuan thisen hlir hian abul sen vek thei hiala anunga ron zuang liam le chi phungthanga chuan I tha mo kapluan kanau I tha mo ti in aron bo chu ka kapluan ral han nor dan le aral rel dan hi fing ati ba ka huesen ati ema wangin phungthanga hian achung en to hle ti po hairual anilo kapluana chuan ka tha e ka khuate an himna turatan ka beina hi a hlotlin zungin ka tana to kani tin alo chang wata mun sang sanga in sual le in sat rak tur te chu thlai turin an han thok leya atlang puin an koi te chuan kol porate ho chu an nor ne to jok ti po an chian theita a an jinga tu te chu au khomin chaklama pokai zel turin anin sil kol le zunga an thapui nor top na tur atan mol top o zet lo tan muktu kham sang zeta kol porate ho chu nor liam an tum le don ani phungthanga chuan khalam lo veng ta langin kein changna mol oilam so kan thlop ta nge ti le dinglama lu chu arwala kapluana point an noi mol zom thlajela kol pora koite in hor le mek chu bo man ngei tumin athok thlale ta anung chia poi thlan rot tlangwal somnga te chuan an ron thlop zui zata kapluana thokla ero antan phak rual achang talo kapluana chuan anin hor khom na lai thingluang le lungmun deuh laia azuk nang le tangeya chum jing chu kar thim laia kapluana ronin lan thut chu kol pora koite tan lo ma chon man a harma ma ome kapluana ron zuang thlachi chuan achem aron vai ngal zuaya an jinga pakhat lu chu atla chiang hle an thlanglamat lan thlazui le chi pakhat chu kapluana zuang liam thlazel chuan atum thlata buaya chu pana tur thom chu an thian mi som te chuan an bo zui vele ta ma se anung chia ron chim thlale chi poi rol te chuan chung ho te chu an ron chil thlale hi ani tabera an ni ho chuan kapluana chanjong an pinangat ngat bok nen poi ho te hian kapluana uma thok apiang te chu an ron thal ngal throi ani bermoi kapluana ron tlan let le chu an ngai chang zui thua pa kapluana point chim hoi devin phungthanga te chet na lama tol angai thu aron shilta poi hoten ho to ro pui ena an en tlat to kapluana thok zui le chu an zui le huka reilo te a phungthanga te ho le kol pora te ho loin eple chi na mol chu an kai ve le ta phungthanga te ho chu an vain mi somni an lo la oma an jinga thi le liam ero an nual to a phungthanga chuan cheka kol pora riam to ka kan tluk thel chuni kulai thil thek mun bit lai le ruhung kara te khuan tran mun an rema ruala atlak tam to chu achapa hlitho hian thalfang te chu a hroi koi zel si kulai pong bola ngam oma hretalo chuan le kapluan kalo ngak tangot che ani ber himo alo tia kapluan chu han nui saka aliam than khat thi truam to te chu toy pal pa chuan e khai in be na hi amor kan la bok nem le khonge kol pora chu kan bitum anga nangnin akoi te chu lo that mang phiar nang chu ti le thanglama zun liam chu arwal le tamaya phungthanga le lai no ma te thian dun mak ti chu an phok na satamaya an koi te la chuan kapluana ro rum ji chu ataka an mu azonga tuntum zong aro rum zual an ti le ti chu an mela alang rengani hundang ngak chiam to lovin an han nor thla vele huka mun le muna antum mun kham ko sang taka in noi thom ara phlak le tapek hleya mun tina ma ni bitum theute sa hlum ngei tuma in thom le in aw thom a trial roya kapluana phei chuan ama alotla apiang te chu avai thum pop to a ama ading zo tuma an lo kham ko sang laya an hanin nor zui le tatak taka chuan kham panga an nor liam tak mi som aya tamma te chu kham sang taka chuan an tlarak zui le chua kapluana po kham kova a kho kol per maya ma se mak takin kol pora atong theilo hian kapluana atingol to zual leya ami tha te mel mai a han bi chen la chuan kol pora an lo ni thei der lo kham chim lama atlan let pheita chuan thingbul phena tlan lut zuk pakhat chu an vai thum zui le popa chu pa chuan alo mu chin mana wangin a aw na sale ma se rei tak aw theilo chuan
ashok shui avai tre sak zui hoka api lama atlan phei zui le chuan phungthanga le mi pathum an lo in noi mek chu awa mule ta a phungthanga sol ron tu te chuan phungthanga chu an lo sat liam nual to ani phungthanga ero atol du mai pik lo kapluana tlan lu chia chuan phungthanga tol thlulai tran laman to lo tu emoin achi phlak nek lai chu amutamaya heti rual chi hian kapluana pawh hi nala chet sol po poisa to lovin atleng phei thuaka phungthanga lu chung zon sum khat vel le ka sanga chem aro lut rang leya chu mai te chuan poi Pasaltha hoi sen tak phungthanga thina kar zim lu tuk tak chu adai dang thei ta rama chuta phungthanga lu chok thel tupa lu avai tlak nol nuwa leinal taka atleng thlata zel chuan ashum zel atham fu sak ta hlova phungthanga chu apot liam man chia thingtu luang noya an tol lu chia chu athole rang leya ani phungthanga hlau thong lameng phok zet ero bokreng chungin alameng a ruai mai kapluana ero chuan kolpora koi pathum te ron tlan lu tur chia chu phungthanga fei chuan akho rak ta tura anjinga pakhat atluk top nuwa chuan pani te tlan let le tur chu awazun zui tangeka atlan hunung jok lu chu aper ngal nola pakhat jok po chu anuai luite luang so bor kara kapluana chuan athe thlata nola aron tho chuak le chia chu kapluana ron thlop le chia tu lai no ma thal fang chuan a ora aron thil zui chata heti lai takin an koi te po an ron tlan thleng ta haka an ni ho chuan kol pora reng an mu lo thu le khampang niam lai atam jok te chu ram shria uain an tol liam thu an ron thlen tatlat maya heti in beina atop ta ka hi chuan kol pora te ho tlan sia hi zui le po arem to lo leya an khan tlak lama la valupa jinga te ho angai tu to wangin kapluana chuan let le ri chu arot ta a poi Pasaltha le tlangwal te point an ho tu chei riau to wangin athu chu an zom ngal veka ami chan chu tak Pasaltha phungthanga lawm lu tuk po amit tui anam thei hil mai rang takin liam le thi te an hanin dap le ria heti anin zon mek lai hian tlak lam dai shula valupa do zinga koi te le poi Pasaltha ten helam veng tura an tir an khopa ho te po an loin thla fel ve meka pa ho te hian kol poralaka lem chan nan ti in zinga te ho hi liam te in siam chop turin an cha an ma hun zela boina lian jok ala thlen le dona wangin vim khur turin an cha mul hloma atira khan helama thok tur hi phungthanga le kapluana te lai no ma te hian an ruat lok veka chung pa ho te le rol thar mi somni thalam ma te chu chofun te an pai tir hloma chung chofun an pai te chu valupa do zinga le an nau te shainan chuan an mang mia nau pang te chu thlanron pa ho te le rol thar te chuan an leinat hle an khuwa omve turin tingot don sila nu nau ho te chu do thanga le kol pora te chuan an that mang vek don ti la an thresia chu kapluana ral rel po anilo kol pora laka bumna thang valchar charphot chu an ti tur chu aniria chu kapluana point acha lok to kha ani valupa do zinga le akoi te chuan thingsui khodai hi an liam san thuaya an ho tu pa kol pora te ho ero an po le donem ti chu hriat phak ani to lo an ni kapluana te ho po khodaya an ronin koi thleng zui thuaya anin to khom nu chuan kapluana hena valupa zinga le akoi te chanchin po pa ho te chuan an lo hril wata kapluana lawm po anui ta vara kapluana hian atho khatna le indo voi khatna an ni ho bum liam phiar tumtu kol pora le akoi te chu poi ho te nen an nor liam tawak mai chu an ko zalen na atana ra bi khatna a len chuana angai ni angai tu na po dawngsawng song to a chulai vela chuan rei talo chuan poi Pasaltha te nen kholama an let le ta ani